Buen día, nuestro equipo está conformado por Marian Macías, Rolando Maldonado y Meribeth Martínez. El tema que vamos a exponer es el día y la noche. Nuestra intención es que el niño sea capaz de explicar con sus propias palabras el por qué se produce el día y la noche. Para lograr esto, nos hemos basado en la modelización. Pero, ¿qué es la modelización? Pues bien, la modelización es la generación de una representación física, conceptual o matemática de un fenómeno real, que es difícil de observar directamente. Varios autores como Gilbert, Boulter, Elmer, Audouris la definen como la representación de un objeto, un fenómeno o un sistema con el propósito de describir, explicar o predecir su comportamiento. Ahora que ya sabemos qué es la modelización, comenzamos a explicar nuestro tema principal. ¿Sabes por qué se produce el día y la noche? ¿No? Pues bien, a continuación te explicaremos. Nuestro planeta nunca se detiene, siempre está girando sobre sí mismo. A ese movimiento le llamamos movimiento de rotación, porque como su nombre indica, siempre está rotando sobre sí mismo. ¿Sabes cuánto tarda la Tierra en dar una vuelta? Sí, estás en lo correcto. La Tierra tarda 24 horas en dar una vuelta, y como sabrás, un día tiene 24 horas, por lo que se puede decir que la Tierra tarda un día en dar la vuelta. Pero, ¿por qué existe el día y la noche? Vamos a pensar un momento. ¿Ya pensaste? Bien, como la Tierra gira sobre sí misma, solo una parte de su superficie está iluminada por el Sol. En esa parte es de día, mientras que en la otra parte, la parte que está oscura, es de noche. Así que mientras en una parte del mundo están despiertos porque es de día y porque hay luz, en la otra parte están durmiendo porque es de noche y está oscuras. Entonces, ¿ya entendiste cómo es que se produce el día y la noche? Repasemos. La Tierra siempre está girando sobre sí misma y tarda un día, es decir, 24 horas en dar una vuelta completa. En la parte que está iluminada por el Sol es de día y en la otra parte, la parte que está oscura, es de noche. El movimiento que hace la Tierra sobre sí misma se llama movimiento de rotación y es lo que produce los días y las noches. Bueno, por nuestra parte sería todo. Esperemos que esta exposición haya sido de su agrado y sobre todo haya sido muy provechoso para ustedes. Gracias.